suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna chayaykamusqanchikña riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan kay redes sociales, plataformas digitales nisqantakama seguramente cualquier momento kay FM nisqanta lluqsiykamuchkasunchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa riki ya willakuykunaña willakuykunaña riki kunan tarikulachkanchik 27 mayo killa qanchisninña horanchikpas programa riki 8 con 10 de la noche como llamamos horapas ganarullawasqanchik. Chaynaqa riki chaynaqa chiqapchasunchikña willakuykunata wawqillaykuna panchallaykuna kay punta willakuy riki chayarimun wawqichallay panchallay kay Huancayo chaymanta kay Ayacuchoman puririna ñanmanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Huancayomanta riki pasajero hamusqa chaypis pasakuchkan a ver empresakunapa wawqillaykuna pallaykuna as empresapipas hawkallami illakuna kaq aw empresa transportepi riki aw pero en realidad riki mana chaychu pasakun sino uqaya kay empresa de transportes Romero o empresa interprovincial Romero ninchik riki aw chaypi wawqillaykuna pallaykuna imam pasakurun de que pasajerota chaqaya chay puñurachisqaku chaypa sutin riki dopar kay empresa de transporte Romero chay hamullarqa riki Huancayomanta hinas chayamurqa kay Terra Puerto Municipal Libertadores de América nisqanman. Y chayman chayaramutin chayraq wawqillaykuna pallaykuna musyarunku hinaspa chayraq protocolo de seguridad y atención de emergenciasta ruranku. Porque puñuchkaqta pinsarqaku pasajerokunapas pipas puñukuchkanchik nispa chayaramuspa nañachika chay carroyuqñachiki o personalña riki bueno taytaku ñam chayaramunchikña rikchari nispa rikchachirqa riki aw pero en realidad riki manaña rikchayarqañachu riki wawqillaykuna panchallaykuna kaypi nichkan personal operativo nisqanñas apan apurawman kay tayta pay kasqa riki Frank Fernández Limachi a 21 años warmalla riki wawqillaykuna pallaykuna y chayña personal serenazgo de la Municipal Provincia de Huamanga, Policía Nacional y chaynataq riki Servicio de Atención Móvil de Urgencia de SAMU paykuna yanapanku wawqillaykuna pallaykuna. Y chayraq riki yuyaynin kutirin ari kayta puñuykachisun tumpachata a ver chayraq puñuy este yuyaynin kutirin hinaptinsi wawqillaykuna pallaykuna chayraq riki willakullan kanchu wawqillaykuna pallaykuna cosaschankuna suwarusqaku, o sea puñurachispa suwarusqaku. Chaymi nin chayraq riki awqipa rimariyninpiña waqtaypi tiyaqmi galletachata quykullawarqa nispa. Y chay galletachata quykuwaptinmi riki puñuy hapiykuwaptin puñurullasqani. Chaymantaqa manañan cuentata qukurqanichu. Y rikcharirun hinaptin manaña kanñachu laptopnin, mana kanchu celular, mana kanchu billetera. Y ña riki chay pasajeropas bajakuruspa ripukunña riki wawqillawan pasakunña. Manaña riki chaypiñachu riki aw. Y chay riki nin pasajerokuna mana riqsisqamanta ama imatapas chaskiychikchu. Kayqa lliwchapaq wawqillan. Qampas ñuqapas pipas illaswanmi carrokunapi. Ima carropipas limanayawachkanchik, principalmente kay interprovincial nisqanpiya, Limata, Huancayota, Icata rispa ama chaskinkichikchu imatapas chay waqtaykichikpi tiyaqmanta o vecinoykichikmanta. Porque kaqay kay galletachallata quykusqa mana huk cosata qusqapaschu. Y chaychallawan puñurusqa suwarachikun laptopninta, laptop kunan cuestachkanmi chay allin laptopkunaqa seguramente allin laptopchayuq karqaqa riki. Celularnin, celularpas kunanqa riki chay gama media o alta nisqankunaqa cuestakullan y chaymanta qullqichallantapas billetera, tarjetankunapas kaymarqapas chayta lliw suwarusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi yapatawan riki kaymanta rimarispa ama chaskinkichikchu wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqamanta qallaykuspa riki siempre illachkanchik siempre Limata riki. Ima motivowanpas riki manam paqway ñuqa illasaqchu nisqa kaswantaqchu wawqillaykuna. A veces unquywan, a veces quizá trabajoman, trabajo maskaq o watukuq o ima hayka pasakuruptinpas illanchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin kayna empresakunapi kaynakuna pasakun hinaptinqa llakiypaq riki. Porque a veces pipas chay waqtaykipi kaq quykusunki yakutapas, tantachatapas, galletatapas, imachatapas, hinaptin chaywan puñurunki hinaptinqa imaykikunatapas suwarusunkiman. Chay pasaron riki kay wawqichanchikta, kay tayta Frank Fernández chaqa nichkanchik wak Huancayumanta hamullasqa riki kay Ayacuchoman terminalman chayaramun, chayraq chaypiña musyanku, chay auxilianku, hinaptinña yuyaynin kutirimun, chay yuyaynin kutirimun cuenta tukurun kanñachu celularnin, laptopnin, qullqin kanñachu. Y chay pasakun empresa transporte mana kayqa privadopichu, mana kayqa este qunqay chay taxipas kanmika illaqkuna o yachasqanchik hina taxipiqa a veces mana confianza kanchu riki suwakunapas kanmanmi asaltokuna chay taximantaqa rimanku riki chay taxi tomanapaqpas cuidadopaq wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, kay rimari wawqillaykuna lliwpaq riki lliwpaq aunque kay willakuyta riki chayachimullawanchik llaki willakuyta pero yuyay mananapaqpas riki ñuqanchikkunapaq wawqillaykuna pallaykuna. Más rimari más rimari chayñataq wawqillaykuna pallaykuna kay Paucar del Sara Sara nisqanpi chaqaya riki carro ripurusqa pachak chankariyta riki carro ukuta wawqillaykuna pallaykuna kay Kikancha Paucar Sara Sara nisqan lawpi. Chaysi riki nin chay chofer chaymanta riki chofer waqtanpi rirqa paykunas kirisqalla antes tarikurullanku mana wañukunkuchu sino kirisqalla paykunatas hospitalman riki apallanku wawqillaykuna pallaykuna. Y kay wak urapi mana rikukunchu porque karu karu ukupi kachkan y chay grabaqqa riki mana sumaqtachu graban solo sutilla wakpi qawakuchkan riki tumpa ujiniq ujiniq. Entonces chay pasakurun illaqkunapas chayna llakiytataq apamuwachkanchik riki camionpas wichiykarichkan chaypi wakpi accidentes mana pisichkanchu wawqillaykuna pallaykuna. A nivel nacional kay accidentekunata qhawarisuanchik uf más kachkanqa solamente kay regional y kay más resaltantes chaykunallata aparimuykichik wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq kay huk willakuypas kay yunka yunkamantaña wawqillaykuna pallaykuna rimaspanchik yunkapipas accidente tránsito pasakurusqa kaqay kay iskay camionetakuna chocarusqa. Ñawpanpata riki waqtachanpata riki kay total kay destruisqa ñawpannin kay ruedan law ruedanpas qiwirukusqarqa kay hukninpas igual antes esquina esquinalla riki chay pasarukun wawqillaykuna pallaykuna huknin chus yananiq kasqa yana uqi hukninñataq ruyaq camioneta paykuna chocaron wawqillaykuna pallaykuna kay Samaniato nisqanpi kay altura Ángeles Sol Naciente ninchu chay llaqta kachkan kay distrito Quimbiri ukupi wawqillaykuna pallaykuna. Antes semana riki chaypi llaki kanchu astawanqa único llakiqa riki kay auto carrokunallachi kay camionetakunalla taqñukurun riki fácil allichaylla kachkan mana motornin lawchu ruedan kawlla kaq ruedan lawlla y kay seguramente direccional imapas paki imasqapas kachkan huknin camionetapaqa hukninpaqa yaq sanuchalla taqñusqalla fácil planchanalla kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Y chay carropi riqkuna solamente takapakusqalla riki nada takapakusqalla hina chayllapi auxiliaykunkupas necesidadpas kanñachu riki apenas postaman chik huk rato apaykurqaku riki pero kaykuna pasakun riki llaqtanchikkunapi wawqillaykuna pallaykuna graves accidentes de tránsito. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari kay programallanchikpi chayñataq riki Kay minería nisqanmanta rimaspaqa ña rimanchikña achka kutitaña kay Ayacuchowan Ñiñubambamanta rikaw, chaypi ña empresa minera qallarinqaña y kachkanña huk empresa mina este huk minapas wawqillaykuna pallaykuna, chaytapas nikichikña kay Ayacuchopi rikurichkan achka minakuna, chaypis kakuchkan cobre mas hatunraq chay namantaqa ninchu mayqin minawan tupachichkaraku Tía María ninchu mayqin minawan chay o Bambas, wak Bambas, Bambasmantapas mas hatun ruraq nispa nichkanku. Entonces kay Ayacuchopipas kachkansi potencial minero wawqillaykuna pallaykuna, pero mana kay Ayacuchollapichu, sino huk lawkunapipas rikurichkan kunanqa yaqa yarqay hinaña mineriaman llapa empresakuna yaykuchkanku, aunque manaña kay nacionalchu, sino internacional, pero asllata rimachaykusunchik wak Chinapipas chaynas qurita tarirunku machullay machu allpapi rikaw, o sea, urqukunapi chaypi riki tarirunku. Chaysi ninqa riki kaypi mas achkallay achka enteron mundopi kaqmantapas mas machullay machu kayta hurquyta qallaykusunchik nispaqa riki maqtacham kakunqa quri nispa nichkanku. Achka minakunata hukllawarunki anchaynas kakuchkan riki wak minería riki tarirusqanku wak Chinapi. Mana chayllachu Argentina, Argentinapipas igual tarirunku huk minata, quri minata y chaytapas ña qhawapayachkankuña hurqunankupaq nin. Y kay Perúman kutimuspa tupachichkanchik, inas nichkanku riki incluso huk ima nisuntaq chay pronóstico ninkuchu chaykuna ruraq nichkanña kay watas achka minakunata tarinqaku rikaw a nivel internacional y chaypi wakpi minakunata riki wawqillaykuna pallaykuna y chay hatun minakuna y chaykunawansi riki qullqita tariykullanqaku rikaw. Y kay Perúman kutiykamus yapatawan kay Perúman kutiykamuspa ña nirunchik kay Ayacuchomanta kay nariki kay Ñiñubamba chay hukpas hamuchkantaq. Y mana chayllachu Limapipas, Lima chay alton law urqukunapis ña tarirunkuña hatun minata chaypas kakuchkansi achka achka quripa kanan. Entonces ñas chaytapas empresa canadiense, justo canadiensekuna chayta rurachkan. Chay empresa canadiense chaytapas ña exploración nisqanllaña ruwachkan, o sea tuqupachkanña, hinaspa tupuchkanña hayka quris kachkan y maykunapi rikaw tupuspa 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 riki qhawachkanku rikaw tuquchachkankuña. Entonces ña chaypas listoña kachkan wawqillaykuna hinaspa chay chay ima ninku exploración nisqanta ruwaspanku tukuruspankuqa maquinariataña haykuykunqaku hinaspa aspiytaña qallaykunqaku wawqillaykuna panchallaykuna. Pero yachasqanchik hinataq mana riki mana riki llaqtakuna munachkanchikchu chay minería kananta rikaw. Y siempre kachkan protestas wawqillaykuna pallaykuna Bambaspi hinalla kachkan protestas. Sosigachaykun ñataq rikurin, sosigachaykun ñataq rikurin, sosigachaykun ñataq rikurin. Atin chay yanqam chay llaqta runa riki llaqtantinta riki mana chulla llaqtallatachu sino achka llaqtakuna riki lliw rantikurunku riki y wakiq kutiykuyta munachkanku chayraq cuenta tukurunku qullqinku tukuruptinña y siempre kachkan chay protesta wawqillaykuna pallaykuna. Y chay protesta ruwaqkunatañataq kunan ña fiscal investigachkan hinaspa nichkan rikaw 10 wata, 11, 17 wata, hasta 20 wata uchku wasipi tiyanankupaq paykunata tumpachkan. A veces minerokunaqa riki protestanku o kaspikunawan rumikunallawanmi. Pero chaytas nichkan riki fiscal por tenencia ilegal de armas y poner en peligro producción nispa. Ten, o sea, kunanqa rumi apipas kaspi apipas es tenencia ilegal de armas. Chakrata rinki yantakuq, yantakuymanta rimaspa vinchospipas yantakuq yantachkaspa riki altoman wichiykamurqa chay yantasqan eucalipto, eucalipto yantasqan umachallanta hapirus wañukullasqa riki llaqtanchikpi chay pasakurun. Bueno, kayman kutirispa chayqa sapaq willakuy karqa, pero kaypi yuyariruspa rimaykamunchik riki. Entonces chay pasakuchkan kay las Bambas wawqillaykuna pallaykuna ña riki 17 comunerokunata watucharunkuña, paykunata denunciachkanku riki uchku wasipi tiyachinankupaq. Imapaq chayta ruwachkanku? Amaña chay mas protestakuna kananpaq, chaywan manchachiyta munachkanku, imaynam pasakurqa kay mama Boluartewan riki, amaña protestanankupaq lliw wañurqachin sipirqarqin, sipirqarin, hinaptin llapa runa manaña protestanñachu, anchaypi riki wawqillaykuna panillaykuna. Chayta yuyaspa wakpipas kay Bambaspi chay 17ta riki watucharunku, hinaspas incluso torturachkanku nin wawqillaykuna panillaykuna. Kay protesta kachkan tukuy hinastinkunapa wawqillaykuna panillaykuna riki. Y kayqa hamun unay wataña riki, kayqa 2015 mantaraq hamuchkan chay Fuera Bambas nisqanmanta, chayna sutin llaqta mana Fuera Bambas, Cotabambas, si ima sutiyuqkuna kasqapas chaypi chay llaqtachakuna riki. Bien, wawqillaykuna panillaykuna, mana chayllachu chay mineriamanta rimaspaqa, ña nichkanchik Limapipas tarirunku, kay Ayacuchopipas iskay hawaqpiña tarirunku. Mana chayllachu kaq Ayacuchopi hukpas kachkan wawqillaykuna panillaykuna. Hukpas kachkan conflicto minero wawqillaykuna, conflicto minero mana tukunqachu. Y kay conflicto minero kachkan mana wak Patasllapichu, puede aparecer otro Patas en Ayacucho wawqillaykuna panillaykuna. Justo chay cercanpis kachkan huk empresa minera y chayñataq kachkantaq empresas kayna artesanales nisqankuna. Aunque gobierno chay artesanalta mana riqsinchu como artesanalwan sutinchan informal nispa rikaw. Pero ñas chaypi kasqaña kay Colta nisqanpi chaypi kachkan riki chay sasachakuy. Incluso consejera regional de Ayacucho, mama Yulisa Paytán, rinña hinaspa Dirección Regional de Energía Minas, paykunapiwan kuskanchakuykuspa, hayninpa 14 mayo killallapi, hayninpa kay killallapi, wawqillaykuna panillaykuna. Risqaku kay Paucar del Sarasara nisqanta, riki kay iskay runakuna paykunata churaykusqaku mesa de diálogoman, rikaw. Huk consejera, chaynataq Dirección Regional de Energía Minas, chaypi kaq Yoni Quispe Poma, paytawan. Y claro, compañaqninkunapas paykuna risqaku riki kay parlariq kay comunidad campesina de Pomacocha nisqanta. Chaypi kachkan riki nisqanchikpi hina empresa minera y chaynataq riki mineros artesanales. Entonces chaypi parlarinku kay Asociación de Mineros Artesanales de Luicho. Chayna paykuna sutinchakunku, pero ña nichkanchikña gobierno paykunataq sutinchan ilegales nispanmi. Y chaynataq riki concesión minera Santiago 3, chaypi kachkasqa kaqay kay empresa minera Santiago 3. Paykuna parlarinku. Hinaspa ninku kaypi riki kay sasachakuyta otro Patas recorronman rikaw chay emergencia Ayacucho yaykurunqa por culpa de minería. Atin amaña más chay sasachakuy chay conflicto minero mirananpaq riki rispanku parlanku wawqillaykuna panchallaykuna. Pero mana ya, mana funcionaronchu wawqillaykuna panillaykuna chay chay parlari chay mesa de diálogo nisqan wawqillaykuna panillaykuna. ¿Por qué chaypi riki nin paykuna amaña más kayna atipanakuy kananpaq parlariyta munanku? En realidad parlariyta munanku ya, pero cada uno pataq ya kan posesionninku wawqillaykuna panillaykuna. Ama chay sasachakuy más gravichakunanpaq nichkanchik otro Patas ama chay rikurinanpaq. Porque huk Patas karun hinaptinqa pim ganarunqa chay empresa minera Santiagom ganarunqa riki. Mientras chay mineros artesanales nisqankunañataqmi como gobierno sutinchan mineros informales nispa hinaspaqa riki yaykuruspan riki lliw qaryaramunqa riki chaymi pasakurunqa. Entonces chaqay nichkan riki kay aproximadamente 10 horasta kay personal minera de empresa minera Santiago paykunawan atipanakuy karunña. Y chaynam Pataspipas karqa wawqillaykuna atipanakuymi karqa chay nichkanchikña qayna wata kay enero febrero killapi más atipanakuy karqa chay empresa minera poderosapatam riki campamentonkunata insultarqa kañarqa chay minakunata tupanarachispa chayninkunata suwanakuy karqa riki aw. Y kunan chay hina pasakuchkan kay uray lawpipas wawqillaykuna panillaykuna. Kay empresa minera Santiagowan. Huk carropis illasqa ingeniera, kay ingeniera de empresa minera Santiago, y chaymanta huk carropas risqataq, chayta riki chay llaqta runa, chay Colta llaqtayuqkuna tanqaykun qaqaman wawqillaykuna pallaykuna. Tanqaykun chaynata nichkan riki. Y chaytañataq tumpachkanku riki, kay runakunaqa chay Asociación de Mineros Artesanal paykunam nispañataq wawqillakuna tumpaykunku, paykunam paykunam chayta ruwaruwanku nispa. Entonces chaynapi kay sasachakuy kachkan riki, atakanakuy nisunchik riki, hinaspa ninkutaq ari sinkam karqaku, hinaspam chay iskay camionetakunata atacarunku hinaspam tanqaykunku qaqaman nispa. Efectivamente tanqaykusqakuya wawqillakuna payakuna. Y mana chayllachu, astawanqa tractor orugapas chaypi tarikullasqa y chaytapas kañaykusqakuraqtaq. Chayñataq chay, claro, huknin camionetapi rirqa riki kay mama ingeniera de la minera Santiago, paypa tanqaykapunku, huknin kapun hamuq qipanqataq camionetapiñataq rirqa riki vigilantekuna riki, y paykunatapas tanqaykunku. Chaymi nin manam hukchallachu karqa, 200mi comunerokuna pakakusqaku llapa chay sachachakunapi, kachkan monte montecha seguramente sachachakuna, taksa sachakuna, matorral nisqan, riki, o arbustos nisqan, chaykunapim pakakurusqaku hinaspam atacaruwanku nin. O sea, kaypi nichkan riki, primero sinkam nispa, chaymantaqa 200mi nispa, riki, o sea, chay tanqaykuqninkunachi posiblemente karqa sinka, riki. Entonces chayna ña sasachakuy kachkanña kay sur lawpipas, conflicto minero, igual que Pataz rikurirunman, gravichakurunman, y chay riki solucionana manaraq kayna ancha gravichakuchkaptin riki, chaypaq riki illarqa riki kay mama consejera y chaynaqa kay Dirección Regional de Energía Minas nisqanmanta riki. Chay llaqta runawan chaynataq kay empresa minerawan parlaq, chay empresa minera seguramente mirachkan riki, masta kaychamantañam, kaychamantañam, kaychamantañam nispa riki, y chay artesanalkunañataq riki harkakuchkanku, ñuqaykum kaypiqa llamkaraniku, ñuqaykupam, ñuqayku dueño kaniku nispa riki chay atipanakuy kachkan, mana solución kaptin riki kayna tanqanakuykunamanña kayna gravichakuymanña apayta munachkanku riki. Ama chayta ruwanmankuchu karqa, ama tanqaykunmankuchu karqa, porque peligrachkanmi, puede aparecer otro Pataz, mama Boluarte mandaykun ya estado de emergencia yaykuchun, hinaspa llapa policía, ejército mandaykuptin chaykunaqa riki lliwmi qhariyaramunqa chay mineros artesanalkunataqa, hinaspa chay llapa minankunatapas dinamitamun, chaytam wak Patazpi ruwachkanku riki, llapa minakunatas maskachkanku tukun tukun, hinaspa lliw dinamitaykunku, hasta wasi ukukunapipas tarinku riki chay minapa punkunkunata, chay tunelkunata, chaytapas lliw dinamitayku wasintinkunata, chay maquinariakuna, chay kutanankuna, chay maquinariakunatapas lliw dinamitaykunku, kañaykapunku, chayta ruwachkanku kay estado de emergenciapi kay Patazpi wawqillaykuna pallaykuna. Mira chay empresa minera poderosañataq kusisqa llamkakuchkan, como mama gobiernota riki chaskikuyku hinaspa payqa riki quizás qullqita pagaykuptinku riki favorecechkan riki chay estado emergenciawan wawqillaykuna pallaykuna. Ya, entonces ama chaynaman chayananchikta munaswanchu kay sur lawpipas chay conflicto minero kaypi kachkan entre mineros artesanales y empresa minera Santiago 3 chay kachkan. Imaynam Patazpi kachkan riki con empresa minera poderosa y mineros artesanales de Pataz anchayna ya, ya kaqchalla wawqillaykuna pallaykuna. Pero chay qallariylla seguramente puntamanta atipanakurqaku, pero mana yacharqanchikchu riki. Y kunan chay camioneta tanqaykapunku hinaptinña riki chay willaykuna riki lluqsirimuchkan. Chayna wak Patazpipas karqa poco a poco kana carronkunata tanqaykapuqku, campamentonkunata dinamitaykapuqku, chay torres de alta tensión chay minaman riq chaykunata dinamitaykapusqaku, en fin, chaynakuna karqa riki, pero wakpiñataqmi llumpayta mirakurusqa riki chay chay ima ninkum chay grupos organizaciones criminales ninku chay chaynakuna riki, tres grupos kimsaman rakinasqa riki. Y kay sur lawpi imaynay kachkan, kay sur lawpiqa llaqta nichkanmi llaqta. comunidad Pomacocha paykuna chaytaq ruwarun, o sea lliw llaqtantin riki aw. Imakamay kay rinqa seguramente masraq riki masraq riki wawqillaykuna pallaykuna kay willakuy chayarimunqa. Ojalá chayllapiña tukurunman, ojalá kay mama consejera en Dirección de Energía Minas de Ayacucho chaykuna riki susigaykachimunman, ojalá riki comunerokuna yuyaymanaykunman riki pataspi pasakusqanta hinaspa hawkayaykullanmanku por yachasqanchik hina llaqta runaqa reaccionaspaqa reaccionantaqmi riki aw. Astawan kay tiempopiqa riki manaña ni gobierno kasuypis kanñachu porque kay gobierno mana allinta uywawasqanchik rayku. Chaymi kachik sasachakuy wawqillaykuna pallaykuna seguramente qhawarqankichik o uyarirqankichikpas kay redes socialespi minerokunas tanqaykapun empresa minerapa carronta ingenierata niqta chaynakuna lluqsimuchkarqa willakuy, pero ñuqa masta analizaykuyta munarqani kunan kay consejera intervenisqanwanqa riki ña chiqapchasqaña kay willakuy chiqap kasqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari riki kay programallanchikpi mas rimari chaynata riki wawqichallay panichallay kay juicio tema de esterilizaciones forzadas chay mana tukuchkanraqchu y mana tukunqachu wawqillaqa mana tukunqachu kay juicio tukunankama haykapi chay tukunqa unay wataña pasarunpas Fujimoripas wañurun ña wañurunchu imayna yanqa wañuq tukuruspam Suizaman mandarachikun nichkankutaq. Yachasqanchik hina riki kay tayta Fujimorim huk campañata qallaykurqa riki programa político nisqanta warmikunata kaparqaku riki wawqillaykuna pallaykuna warmi warmi kaychanta chaypa sutin riki este esterilización amaña masta wachakunankupaq hukta wachakuruq hinaptinqa obligaqkuña riki unquruwaqmi kaynaruwaq tukuyta nispa porque chaypi incluso karqa bonos wawqillaykuna pallaykuna llapa postakunapi kaqkuna igual kay COVID hina riki siempre gobierno bonota qun riki chay doctorkunam chay meta chayta cumplinku hinaptin paykuna riki chaskichakuqku riki cumplisqanka trabajaykusqanka mas riki y chay postakunapi maypi mas achkata chay kaparuqku y chay lista riki riq chaywan riki paykuna chaskikuqku riki igual kay COVID hina chaypipas igual metayuqkunam karqa riki. A ver may qamqa vacunasqankichu nispa a veces rabiachiq riki jefenkuta riki mana chay cuota nisqan chayaptinkuqa. Igual chay esterilización forzadapas chayna karqa riki wawqillaykuna pallaykuna fuerza fuerza riki yanqapas yanqa kapachkaqku riki warmikunata wawqillaykuna pallaykuna pero chayna kapasqankupis wawqillaykuna pallaykuna kay mama Celia Ramospa wawan warmi wawan wawachayuq kaqlla riki o sea wachakurusqa hinaspa riki amaña kaqlla wiksayakunanpaq kaparusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Mana qamqa mana allinkichu yapa wiksayakun hinaspaqa wañurunki mejor kaparusqaykikuña pero mana kapasayki nispachu riki ñuqan chaytaqa churamuchkani sino queqa vamos a esterilizarte, vamos a cortarte chay términos médicos nisqankunata utilizaspaya riki kaparqaku y chay kapasqankupi wañukusqa wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki kunan chayarunña kay Corte de Derechos, Corte Internacional de Derechos Humanos manña wawqillaykuna pallaykuna. Como mana chayanchu, mana kanchu justicia kay Perupi, justo chaymantami juicio kachkarqa kaqlla Alberto Fujimorita kaqlla kutiykachiyta munarqaku uchku wasiman hinaptinmiki chay wañukunmi nispapas willakaykamunku riki justo chay juicio kachkaptin wawqillaykuna panillaykuna. Entonces chaymi sospecho riki, sospechoso quizá riki chay amapas uchku wasiman kutiykunanpaq riki chay wañuq tukurunpa riki hinaspa huk kakuchkan y chayqa mana riki a veces niswanpas imaya chayqa nispa achkañam pasakun wawqillaykuna pallaykuna achkañam pasakun incluso takiqkunapas no ima sutiyuqkunata ñawinchachkaranchikpas chay wañuq tukurun pamparunku y chaymantaqa tawa pichqa watamantaqa chunka watamantaqa kaqlla rikuriramun. Pitataq pamparqaku hasta michunpas kan lliwcha kan manam kay llumpay karqa Hinaptinmi mejor pakakurqani, hinaptin wañuq tukurqani, hinaptinmi ya yaqa vaciollata riki chay ataúdninta pampasqaku riki. Y eso es realidad wawqillaykuna, aunque burla asinapaq kaptinpas existinmi chay. Mana kay Perú llapichu, sino a nivel internacional chay achka runakuna chayna chinkayta munaspaqa wañurunmi nispa niykunku riki. Nispa pampankuraq hasta michunpas kanraq, lapidan ninku chaypas kanraq. Pero en realidad chay takichapi hinapas riki, no estaba de imaninmi, no estaba muerto, estaba de parranda ninchu. Chaychiki chay takichapas kan wawqillaykuna pallaykuna. Ichaqa chiqap kan, chaymiki chay tayta Alanmantapas nichkanku riki, rimay kachkan. Y chayqa achka achkaña ninku, manan chullallañachu, hasta rikunkus kanpas wak Suizapi tayta Alantaqa. Y pero mana riki kay gobierno pipas kasunchu riki, aunque chay videokuna kan, kaqaya Alan nispakuna qawachimunku. Y mana pipas riki, kay gobierno partemanta, fiscalía partemanta, a ver, investigasun chay videokuna kachkan nispallapas ninchu riki wawqillaykuna pallaykuna, porque mana pinqayman kay Estado peruano chayananpaq riki. Entonces, ese es cierto, cierto, chiqap chay wañuq tukuykunaqa riki wawqillaykuna pallaykuna, chaymi kay Fujimorimantapas nichkani, chay wañuq tukurunpas, manapas wañukunchu chay machuqa kachkan Suizapipas, Suizamanmi lliw chayna wañuq tukuqkuna ripuyta yachanku, porque wakpi riki kayna chunniqkunapi kakun hacienda wasikuna, hasta fino fino wasikuna, chaypi yachakunku paykunaqa riki, chay tanto qullqi suwakusqankuwan riki. Entonces, bueno, kay esterilizaciones forzadas nisqamantam rimachkaranchik, chayman muyurunchik, porque Alberto Fujimori chay involucrasqa kasqanraykuya. Aw, tinqariki ya Corte Internacional de Derechos Humanos nisqanpiñas kachkan chay asunto, mana justicia kanchu kay Perú suyunchikpi, incluso kaypi rimarin riki ari personal del centro de saludmi chay ruwaq kachkan riki, hinaspa riki hikutarqaku, chaynapim pay ama kaqlla wiksayakunanpaq kaparusqaku, y chaynapim riki waway wañukun y kunankama mana justiciata tarinikuchu nispa rikaw. Chaqay chay perito peruano Emanuel Buendía pay riki nin, basta huk documento de consentimiento o chayqa valenmi. Y, o sea, a propósito de que kayta kaychapi firmaykuy operanaykupaq nispa riki consentimientota, pero a veces chay consentimientokuna riki nisunchik mana allin yuyaymanay yuyaymanaykuspa ari nichu, sino queqa fuerzachanku riki, fuerzachanku, fuerzachanku, bueno, no nispa a veces niykunku anchay chaynakuna a veces pasakun riki, chaypan sutin riki coacción riki, amenaza o coacción, y chaynapi chay seguramente mana justicia kanchu, porque chay papelta firmarachirqaku, tiene que maqa kikin consentimientonwanmi kikinmi niwarqaku kapaway nispa, hinaptin ñuqaykuqa kaparaniku, manam ñuqaykupaq responsabilidadñachu, astawanqa kikinpañam nispa riki chay postapi kaqkunapas limpiakun, y juezpas chayta riki qhawaspan seguramente nin riki, kaypiqa manam huchaqa kanchu, por lo tanto manam justiciaman rinanpaq kasu kanchu nispa, chaynapi mana justiciata tarispan riki hasta Corte Interamericana de Derechos Humanos ña riki chayarun wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypiña qhawarinqaku kay asuntotapas. Mas rimari kay programallanchikpi wawqichallay panichallay, mas rimari chayñataq riki qhawarisunchik kay Esquí ninchu chay ima chay empresa Esquí. A ver, Esquí, Star Perú, Latam y ATSA, haykam kasqa huk, iskay, kimsa, tawa. Kay tawa empresakuna miki empresas de transporte low cost nisqa, o sea, de bajo costo. Low cost nisqanqa riki inglespi miki, ya, pero qichwachapiqa riki baratuchallapa chanin ninanmi riki wawqillakuna, y realmente chiqaptapunipas baratuchallaya. Chaqa nichkani en vez de kay Cruz del Sur o chay Siba, chay wiraquchakuna piñakamunqa uyarikuspa, chaypi rantinaykitaqa chay low cost rantiykunki hina chaypa chanillanwan wawqillakuna pallaykuna. Hinaspaqa chay empresapiqa tukuy tutaraqmi illanki riki aw. Mientras chay low costiñataq riki pasakunki temprano, apenas achikyaykunki riki pasanki aeropuertota ya 40 minutos, 45 minutos o 50 minutos ña Limapiña tarikuchkanki. En realidad 45 minutos exacto chayna ninku riki aw. Sino queqa chay abordaje, chay carga, desembarque nin chaynintinkunaña riki masta yapakun riki aw horas. Entonces, paykuna baratuchallawan apasunki maymanpas, manam campañatachu ruwachkanchik paykunapaq, sasachakuymi kachkan. Pero kanmi problema wawqillaykuna pallaykuna. Kay avionkunapiqa kiki hinalla as mochilachayuqlla o taksa mochilachayuqlla alayrichalla ripuna wawqillaykuna pallaykuna, alayrichalla. Manataq tarde chayawaqchu porque tardearunki hinaptinqa mana suyaykusunkichu, dejarusunki wawqi, wischurusunki. Mana chayllachu sino kachkan clausulakuna sichum basta huk gramuchallapas chay apasqayki porque apasqaykitapas pisanqakuraq y chaypi kachkan tupu rikaw chay tupu mana pasanqachu qunqayta mochilachaykiman huntay huntaychata riki hasta papachakuna chunchakunatapas hinachaykunkiraq bueno kutachatapas riki kayllatapas apasayna chaywan masyakurunqa mochilayki hinaptinqa cada mana sapa kilomantachu cada gramomanta hinas cobrasunki hinaptinsi hasta pasaje rantisqaykimantapas hasta dobletaraq pagarachisunkiman dobletas paganku chay sobrepeso nisqanta. Y chay quejakuna karqa siempre wawqillaykuna pallaykuna y mana kay quejakunaqa kay Perú llapichu sino kay aviones low cost nisqan o pasajes low cost o transporte aéreo low cost nisqanqa o kay o pasajes baratos o baratochu chanichallan o as qullqipa chanillan chay avionkuna mana kay Perú llapichu sino paqarimurqa Europapim Europapi paqarimurqa hinaspa miramun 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 porque paykunaqa como taksalla kanku hinaspa pasajeta asllapi rantikunku masta rantikunku paykuna paykuna imapis gananku ganankuqa kay llapa chay bultokunata llumpayta wicharichispas. Entonces a nivel internacional kay problemaqa wawqillaykuna pallaykuna mana kay Perú llapichu. Incluso uyarirqani huk kan kay Argentinapi kaq youtuber ninkuchu chay pay nin riki cuidakuychik chay low costpi rispaqa chaypi rispaqa alayrichalla rinaykichik apenaschalla mochilachaykichik kanan huk iskay llasaychayuqlla porque chayta pasarunki hinaptinqa cobrasunki maypipas chaypipas hasta doblepas cuestarusunkiman pasaje amam amam llasaytaq apankichikchu chay avionpi viajaspaqa chay normal chay avión comercialpi rispa isusiqa apaychik ya achkatapas chaypiqa normaltam riki como cualquier empresa o empresa terrestre riki llumpay llasarutinqa cobrachasunkimiki pero sapa kilomantamiki ¿no? Sapa kilo yapaychamantamiki ya tanto tanto hinaptinqa riki manam nishutachu paganki riki tumpa tumpallatam. Y chayna kan riki chay avionkunapipas pero chay low cost nisqanpiñataqsi cuestakullan wawqillaykuna pallaykuna nishu nishu. Entonces chay quejakunata mana pipas maypas riki chaskirqachu pero kaqay Indecopi wawqillaykuna pallaykuna chay quejakunata chaskirun hinaspas multaron kay tawan empresakunata por 778 mil soles. Allin achka qullqicha casi medio, casi millón casi millón papas nachallan faltan rikaw 200 hinallañachus faltarusqa 200 man nada más chan riki chaynallan faltarusqa millonman chayananpaq chayna qullqiswansi multaron wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa ninku kaynakunata ruraspam kay empresakuna, o sea kay Perupichusmi chay primera vez huk lawkunapi seguramente multayta qallaykunqakuña huk law llaqtakunapipas más de 8 millones de pasajeros chaynamantas chay este chay sobrecosto nisqankunata cobrakurunmanku kasqa. Entonces chaynataq kay Comisión de Protección al Consumidor nisqan kay número 3 del Indecopi paykuna riki nin riki chinkachichunku kay cláusulakunata. kachkansi chay 17 cláusulas abusivas. Kunan chaykunata qhawarirunchik, a veces quizás ninki ñuqaqa avionpi llanichuqa imapaqtaq sirviwanqa nispa, qunqayta servisunkiman wawqichalay panchami yachanay kaykunata. Por ejemplo, kay esquí nisqanpi imataq kachkan, kaypi mistipi ñawinchaykamasaq, a ver. Excluir su responsabilidad por la información brindada por sus trabajadores a los pasajeros. Nispa wawqillaykunapa. Imataq chay? Qam rinki rantiq chay empresa agenciaman nisunchik yaw, agenciaman. Hinaspa riki chay ñuqam kay avionwan viajayta munani nispa tapuchaykunki riki tapunki hinaptin contestasunki a veces qari paykunaqa viajanaykirayku engañaykusunkiña riki yaw, pero en realidadqa chayarunki agenciaman terminalman nisunchik mana agenciaman sino terminalman chay embarcakuytaña munanki hinaptinqa mana chaynachu rikaw, pero qam reclamanki rikaw. Pero agenciapiqa boletota rantikuwaspaqa kaynatataq waknatataq niwarqa nispa reclamanki. Y simplemente mana kasusunkichu, señor, kaqa kaypi kachkan kay artículo chayta leerankichu, manachu. A veces ñuqanchik pasajita rantispaqa chay qhipanpi yanqaña qillqasqata leenchikchuma, manam leenchikchu. Apenas ñuqamanta qallaykuspa ñawpaqninta qawanchik imatam precionta, uq kayna cuestaruwan pasaje nispa, y chaynataq horanta hinaspa asientonta rikaw. Quizás iskay kimsa qhawaqpipas chay na agencian hinaptinqa, bueno, kay chiqap churasqachu kachkan chayanay agencia, ñuqaqa Vitarriman chayana, ñuqa Vitarriman, huknin ninqa ñuqaqa nanam San Luisllaman, San Luisllachu, San Luis nichkanchu nispa chay chaychallantam qhawachaykunchik apenas. Pero chay ukuchanta qhipachanpi kachkan riki, cláusulas nisqa chayta qhawanchikchuma, astawan avionpiqa uf, montón de cláusulas yaqa pérdida de tiempo prácticamente. Ñuqa cláusulankunata ñuqamanta qallaykuspa cláusulankunataqa ni imapipas qhawanchikchu kay wawqillaykuna palaykuna. Kay Star nisqanpi, Star Perú, porque paykunatas multaron, kaypi nichkan kaqaya, cobrar penalidad, o sea, chay nishuta apanki bultuykita chaypaq sutin penalidad, mana excesochu. Porque mientras que empresa transporte piñatam exceso, rikaw, exceso, tinmiki kiloykuspa chay kiluchanmanta cobrakusunki. Pero kaypi nichkan cobrar penalidad si el pasajero no realiza el viaje completo, chay viajellamantarqa, nisunki riki mana viajankichu completo nisunchikya kaymanta o Limamanta Cuscoman rikaw, pero kay Ayacuchoman chayaramuspaqa como pasajeqa barato hinaptinqa kay Ayacuchollapiña bajakurunki, hinaptinqa cobrasunki penalidad wawqillaykuna palaykuna. Porque kaypi nichkan riki quedándose en una escala nispa riki, o sea, mana pasajeta rantirunki destino destino tinqa mana chawpipiqa bajakuruwaqchu, porque kachkanmi kay ruta riki Lima, Ayacucho, Cusco. Entonces Cuscoman contratakurqanki, pero por X motivo riki, ay naña perderusqaña kayllapiña bajakurusqa, tienes que pagar penalidad, mallay mama. Chaynata nichkan excluir su responsabilidad por pérdida de vuelo de conexión no informado por el pasajero. O sea, qunqaytapas mana sumaqchatachu tapuchakuykunki, a veces qariki parakunapas kachkanmi, atinqa riki perderunki vuelota riki, aw, chay nichkan, aw. A ver, excluir su responsabilidad por pérdida de vuelo de conexión no informado por el pasajero. Otaq mana chayllachu, sino tardearunki o mana viajayta rirunki atirunkichu, porque a veces puñurunkipas riki, porque Ayacuchomanta Limaman rinapaqqa tempranonmi riki avionkuna tiyamun, aw. Hinaptinqa ya chaypiqa ya manaña qullqita kutichipusunkiñachu. Manam señor viajaranichu nispanki, ima empresapipas manañam kutichipusunkiñachu qullqitaqa, hasta empresa terrestres nisqankunapipas, aw, pero en realidad kutichipusunayki riki mana viajasqaykirayku riki, aw. Chaymanta kaypi nichkantaq limitar derecho de reembolso en caso de no prestar el servicio. Sichu mana viajanqachu avión riki nisunchik perderunpas, otaq riki nisunchik ya Limamanta hamun kay Ayacuchoman, kay Ayacuchopiqa parakuchkan nisyu nisyu puyu kakuchkan, mana qusnichu no puyu, hinaptin puyupiqa manam avión tiyamunchu. Tiqa manañam Ayacuchoman rinqañachu avión porque wakpim kakuchkan nisyu puyu y manaña kutichipusunkiñachu riki, manaña. Bueno, chaynaqa ruwasunchik ya este reembolso, mana kanchu reembolso rikaw. A vecesqa consciente kaspaqa reprogramación nisqanta rurankum chay llapan pasajerokunawan. Y chayna kachkan achka cláusulas wawqillaykuna pallaykuna kaypi llapantaqa mana ñawinchasunñachu. A ver, kay urachapi ahí limitar la responsabilidad por pérdida de equipaje. O sea, equipaje rinqa, o sea, bultuchayki hinaptin mana riki chinkarunqapas, aw, agenciapipas, avionpipas, maypipas. Y simplemente chinkarunmiki imanasunman ni nispa contestakusunki. ¿Ah? Entonces ya ves, chaykuna kachkan riki, aw, cláusulakuna mana allinchu riki wawqillaykuna pallaykuna, pero kaytaq kikinku ruwakuykunku. Kananmi riki estadomanta riki regulación riki, aw. Igual kay empresa ATSA nisqanpapas kakuchkan tanto tanto cláusulakuna, bueno, amaña cláusulan cláusulanqa ñawinchasunñachu riki, aw. Entonces ahí está. A multa por 145 mil UITs. Ah, no, 145 UITs. Chaynaña mana mil nimpichu, sino 145.55 UIT nisqan chaysi riki 778.692.50 céntimos wawqillaykuna pallaykuna multa kay empresakunata rikaw. Ah, bien, pasajerokunapaq allinña kunanqa chaykuna quizá kaywanqa riki tumpata mejoranmanku chay servicio amaña llumpay abusota ruwachkanmankuñachu. Ah, chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna chaynañataq seguramente kay willakuywan tukusunchik kay salario mínimo nisqanmanta qhawarisunchik, pero a nivel Latinoamérica mana kay Perú-llamantachu qhawarisunchikqa. Porque wawqillaykuna pallaykuna a veces tupachinchik chay salario mínimo nisqanta. Si bien cierto ña kay Perupi kachkanña chay salario mínimo 1120 chayna piñachus, haykachapiñam kachkan. A ver, kunallan qhawaykusunchik porque ultimota modificachkaraku chay punta modificasqankutaq manaña manaña qhawarirqaniñachu rikaw. Sueldo mínimo Perú, a ver, sueldo mínimo así 1130, ya ves, 30 man chayarusqa. 1130 chaynam chay sueldo mínimo wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymanta menostaqa manas pagasunkimanchu riki kay imapas llamkapakuypiqa, sea privado, sea público wawqillaykuna pallaykuna. 1130. Ya, pero imataq pasakun kay tupachinchik a nivel Latinoamérica hinaptinqa huk lawkunapi masta pagasqaku chaychiki a veces wakiq paisanunchikkunaqa ripukunku riki huk lawman, huk lawpi masta ganasaq dobleta, por lo tanto kaypi chay sueldo pagawasqanqa haypanchu imapaqpas. Efectivamente chaynakunata paganku Limapi, por ejemplo, kay hatun supermercados chaykunapi, cajero kanki o limpieza o imapas chayna poco serviciokunapi llamkapakunki, hinaptinqa minimollata pagasunki riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chayqa riki apenas riki haypasunkipas, claro, wakiqkunapiqa allinchatataqma pagakunku riki, pero kaypiqa tupachichkanchik a nivel internacional. Kay Puerto Rico nisqanpis wawqillaykuna pallaykuna paganku 675 dólares nisqanta como sueldo mínimo. Hinaptin kaypi tupachisunchik mejor kay sueldokunata. A ver, este dólar a soles, ajá. Kunan a cambio rikaw hayka nichkanchikmi, a ver, 675 kunallan chay 675 ta qillqaykusunchik. Hinaptin 2400 a 2500 chayna sueldo mínimo wak Puerto Ricopa wawqillaykuna pallaykuna. Risunchik kay, a ver, may llaqtataq kay mana rikuchakunchu sumaqtaqa. Uruguay. Uruguay kachkan kay Argentinallapi rikaw, chaypi vecinolla kay nawan Brasilwan. Y chaypi haykataq sueldo mínimo kay Uruguayllapi. Ripukunaykipaq, ripukuyta munaptikiqa 555 wawqillaykuna, 555. Haykataq chay? Más de 2000 soles, wawqilla, más de 2000 soles sueldo mínimo. ¿Ah? Entonces, sueldo mínimo chayna kaptinqa, sueldo mínimo qariki asistentes, apoyos, chaynakunapimiki, aw? Asistentes, apoyos, peón, aw? Último listapimiki, último listam chay sueldo mínimo. Hinaptin huk funcionario qariki dobletachi ganakuchkan, 5000, 6000, chaynatachik wawqillaykuna pallaykuna solesman tupachiptinchikqa. Chaychik huk lawmanta chay remesas nisqa Estados Unidos, por ejemplo, remesakunata mandamunku, remesa imata chay qullqita ganarunku, hinaspa qullqin puchurun, chay puchunta mandamunku, rikaw. A ver, kaypi Chile, incluso Chile, chaychik Chileman ripukuypi costumbranku riki achkaq paisanunchikkuna Chilepi kakuchkanku, 531. Chilepipas hasta 531 kasqa sueldo mínimo, casi 1900, ya, casi 2000, casi 1900, ya es allinchañamiku wawqillaykuna pallaykuna. Incluso Ecuador, Ecuador 460 dólares, casi 1600 sueldo mínimo wawqillaykuna pallaykuna. A ver, Ecuador es 460, allintachu qillqaruni, sí. Chaynallataq riki México, Méxicopipas 416. Chay es el sueldo mínimo Méxicopi y chaypas 1500 a 1500. Chaynallataq riki Bolivia, hasta Boliviapipas masta gananku, chaymiki paisanunchikkuna riki hasta Boliviaman ripunku, achkaqmi Boliviapi kachkanku, wawqillaykuna, 342, 342, haykataq 1251. Y chayñataq Colombia, hasta Colombiapipas 322. Colombiapipas chayna 1178. Bajaron ya 1178. Perú 270, chayqa seguramente puntawarqa, 270. Sí, pues. Pero actualmente kachkan actualizas, actualizaykusunchik kayta, kaypi kachkan, ¿dónde está? ¿Dónde está? Acá ellos, aquí está. A ver, vamos a actualizar para que vaya un poquito más. 2025 man chayaruchun. Un ratito vamos a ver, 2023, un ratito 2023 llapiraq kachkan, 2024, 2025, ajá, ahí está, 2025. 2025, Perú estar con dos, a ver, manchariku kunchukayqa. Hawaykusunchik, a ver. Tuchalla letra chanka 273, 273, 2025. Entonces, a ver, con 273 tupuykusunchik, 273 ya pachakuy, como le 2025, ya ves, 998 ya chaynata pagachkan, mana kay huknin sueldo mínimo ancho, 1130 ancho. Entonces, más o menos chay sueldo tupachi. Y mínimo wawqillaykuna palaykuna, incluso huk law Chilepi, Ecuadorpi, Boliviapiraq masta ganasqaku, pero Brasilpi más baratochata ganasqaku wawqillaykuna palaykuna. 259 chayñataña Brasilpiqa. 50 más barato wawqillaykuna palaykuna, 940, 950 soles. Chaynallataq Argentina, umalla, imam Argentinapim crisis kachkan nichkankumiki. Argentinapiqa 162 puntataqa mastam pagarqaku, 162 kunanqa último yaqa 600 solesllataña pagasqaku Argentinapiqa. Entonces Argentinaman ripunapaqa mana valenchu. Llumpay baratota paganku, ya ari chaytaqa uyarirqanki seguramente, chaymi kay venezolanokuna ripukamurqa. Y Venezuelapi, Venezuela paga 3 dólares a 4 dólares, 4 challawan churaykusunchik. 14 soles. 4 dólares, 14 soles, 14 soles ya, a ver, 3.5 churaykusunchik. 3.5, ese es como mamalla mama. Malta qillqarun, aga 12 soles. 12 a 14 soles chaynachalla waka Venezuela wawqillaykuna pallaykuna chaymiki kaypi qullqichata ganarunku venezolanokuna apachinku llaqtanmi naspaqa riki Qullqisapa kakunku rika wakpiqa. Basta kaypi, a ver, chay ganasqanta mandaykullachu, a ver. Hinañaya riki, a ver, allinta imakunapis llamkapachakuspan riki ganacharuchun riki aw 2000 soles. 2000 soles, 1000 solesta gastaron y milninta apachin 1000 soleswanqa. Está qullqisapa riki wawqillaykuna pallaykuna. Venezuelapiqa chay chayna qullqiwanqa riki aw. Chaymi chay sueldos mínimos wawqillaykuna pallaykuna huk lawman warmakuna illayta munaspaq kaykunatam yachanaykichik aw. Venezuela llumpa llumpay barato, Argentina, Nicaragua, República Dominicana, Brasil, chaymi riki más barato riki aw. Perú kachkanchik yaqa casi 1000 soles riki aw. Y Colombiamanta hanaymanqa masta gananku wawqillaykuna Colombia, Bolivia, El Salvador, Paraguay, Honduras, México, Guatemala, Ecuador, Chile, Paraguay, Panamá y Costa Rica. Costa Ricapim ganasqaku achka achka qullqita riki aw. Estados Unidospipas hina kaynatachusmi ganallanku aw, como este 600, 700 dólares chaynatachusmi chaynachusmi kachkan sueldo mínimo wak wak Estados Unidospipas. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kaykunata tupaykachinchik qamkunapas yachaykunaykichikpaq chaynaqa riki ripukullanchik pasa kullanchikña ña riki kay chaykullanchikña kay programanchikpa tukupayninman. Ya paqarinkunaña más willakuykunata qipirimuspa chaykamullachkasqa wawqillaykuna pallaykuna.